seen this video. That was the Smurf Cat meme, which is a remake from the film The Smurfs. But do you know where it originated? Here is the original. Hope you enjoyed. Make sure to like and subscribe. We live, we love, we lie. You got me. You got me. That part was hurt. So why you good? Professor. Hey, Cornelia here. You alive? Hey, what's up? Keyboardci, každý, kdo bude mít tuhle profilovku na TikToku, tak ode mě automaticky dostává follow. Právě teď zapínáme Sting, kde ty followy budeme rozdávat mezi sebou. Dejte si profilovku, dejte follow a dojděte na stream a třeba přímo vy ode mě dostanete follow. Let's go! It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, it's a new life for me. And I'm feeling I have two sides. Side, we live, we love, we love.
know. Eu não aguento mais. Eu acho que eu vou. Belongs to the other side. We live, we love, we love. We live, we love, we love. Belongs to the other side. We live, we love, we love. We live, we love. We live, we love. We live, we love. Don't you know? Other side. We live, we love, we love. We live, we love, we love. Pituficado por portarse mal. Said she love me, which one? Love C.I.L. Yeah, she call me Love C.I.L. Pouring up her red cup, I'm empty. Took her Paris, then she took her panty. Light skin thing, she a shanty. Memes en 33 segundos. Smurf Cat. Este gato pitufo antropomorfo se hizo recientemente conocido, pero su origen data del año 2014, pues el artista Nate Hallinan creó esta imagen de este pitufo realista y la subió a sus distintas redes sociales. Este artista se caracteriza por hacer diversas obras de seres mitológicos en un 3D bastante convincente. Y sí, gente, esto está hecho a mano y no con una inteligencia artificial. Pero Smurf Cat tendría su primera aparición como un meme gracias a la cuenta Gohan One, en la cual subiría la misma imagen de Smurf Cat pero con distintos colores. Poco tiempo después, el mismo usuario lo nombraría como Shailushai, que significa ser elegido en ruso, que es el primer lugar en el que toma origen Smurf Cat y donde le crearían miles de memes, pero no tardó tanto en hacerse viral en otras partes del mundo. Este meme llega gracias a Pitufo Maquiavélico. Pide tu meme también en los comentarios. I actually do cuss a little. Do you? Also, yeah. What's your favorite curse word? Probably fuck. Belongs to the other side. We live, we love, we love. We live, we love, we love. Yabba dabba doo.